Songbung Presbytery Golden Jubilee galdotna khotin video documentation sem ding kiti chu tuhin, Songbung kho kaga lhung uvin. Kipa umten Songbung haosapu jong damin ana umin ama toh ga houlim ding hiuvin. Tun amasapen in, haosapun ama amin le ahilouleh ahaosa lah kum ho le ama hung kisei le, melhetna ga nei u hite. Kei kamin ahile, kamin tahtah chu Linkhohao Sitlhou kana hin, kapa chu Tongsat ahin, ama chu kapa chu 1960 kum a chu thi ana hitan. 66 kum chu joh ahi. Songpijang a kho kapu Lutminthang te na kho ana kivu tai. Chun phat kanu toh hinkho kahin mangin phat chomkhat jou kanun ji eini san kit tai na. Hichu kahinkho thusim ahi a chun hung kipatna ahi in kaga sei hi. Kinga hile, hiche Songbung a kahung chen a, haosa kahin tuh pan hi hile, 2017 kum a kona hi haosa hi kahin tuh in, tamkhat chu kum nga ahi. Kum nga, tamkhat sung chu kum nga ahin, khosung dan dungjui chun tamkhat chu kana pocha jin. Atam ni in kilhenna hung um kit in hile. Hichea chun tahsa hatmo dammo kahi vangin tam ni na chan chu hin lheng doh kit in. Tu hi tam ni na hin, tam ni na lai jong chu tukum hi 2025 hi kum ko alhinna, kahaosat pu kum ko alhinna ahitai ti chu kaga seidoh e. Kipa ume, iga het diu khat chu Songbung jong hi, haosa ti chu kilhen thona mun kho khat ahi jeh a chu ipu haosapu jong hi khomiten deitoh tah tam ni aga lhen doh thei chu, mihem ga kilhen lhing thei chu ga het jeng thei hin, mi ahina dol a ga kilheng ji jeh in, avel a tam ga po thei a, akhomiten ga lhen doh thei chu, kineppi thei tah haosa hi ding chu ga hetsa hi jeng in tun, ipu a kona haosapu kaga doh be nom chu hile, kho hung kisat doh kum ahilouleh, kho thusim ho neocha cha, hiche video ana ve ho ga het dinga, ga seidoh nom, ga seidoh thei nei jeng am pu? Henge, kakipah e, kaseidoh nom e, Songbung kho kisat dan hi, khodang kisat toh abah louna um jin, thusim hi sao jep jong hung sei ta, hung sei ta pu. Ajeh chu 1960, 61 vel lah chun Manipur gam a Chongchin Maubom kiti ho, hiche gam lang a chun ipu ipa te ho hi tuhin na dam gam ta hijongleu ana cheng uvin, lungmong tah chun kho le veng ana nei un. Hichea chun, agam sunga chu, isopi ho Milong ho toh cheng khom ana nei uvin. Hiche chun gamnoi mi ahung kiphun un amaho hin, kho le veng chu gancha hen thil ho hijongle, kaidon ho hijongle ana lahpeh peh u le, ahin lel phat u hin khat khat tihin amaho jong ahung kitim tuh tuh. Abang chu Manipur jon ding, abang chu NC Hill jon ding, abang chu hoilai lai jon ding chun ahung un. Thinglhang gam a hin jon in Manipur gam a keng lam a chun nikhat nini chang hon jot jiu hen. Hichea chun, khobul a khun, khobul kitil tu hun khobul akiti in, masang chun garden, Mahur garden akiti in. Hichea khun, Pa Lunkhothang, kei dinga kapa len ahi na. Lunkhothang Sitlhou chu, apu ten ana pe u gam bigha 7 le katha 3 sung chun asopi u nao ho chu ana kou lut in, in akisah sah in, acheng thei thei cheng un lang atiuvin, hai kilahna chun Mahur a ana vailhun ahi. Hichea chun in le lou ho chu ana kibol un. Abang chu, hiche laiya tang thei lou a, Harengajao lama, Hengbung khodung ana jon loi, Palen khopao te ho chun Hengbung kho ana jon. Tianga le cha kitan nauva kon chun abang Nakho jou jon aumin. Abang chu Ngalsong jon jong aumin, inkote nai dom dom ho in chun ana jon loi aumun. Hichea ana jon thei lou kon khat chu Pu Mangminlen chu Nagaland um ta, ama jong athi atan, chate bou adam tan. Pu Mangminlen Sitlhou ana umin, tianga hile Pu Nehthang tiang Singsit tiang le, amin jouseu chu detail bang chu kipha poh jou hih jongle, 13, 14 lam chu, kilungset tah a genthei puma hung doh ahi jeh u chun. Hiche lai Songbung khojol hi, akeh khat hi Relvai gam ahi. Lhanga kon hin keh khat Relvai gam ahin, alangkhat hi isopiu Saron, na, Pu Thongul te ho, ahilou le milui ho, Jathang, Thobul ti ham, amaho loi, koi loi loi ham hin gam ne cha cha nei ho chu, themkhat khat in na kilhat doh un. Hichea chun khu hi na sim sim un hile. 1962, 63 lah a chu lou ima bol uva bagan tobang a ana nei chu, 63 kum in acheng lut un, 64 a hin khosung administration kivaipohna tin, Songbung hin administration kivaipohna tin, tuni chan gei in hiche kachepi uvin. Hijeh hin khodang chen toh abah louna khat le hausat kivaipoh jong hi kho tampi in ei oimo jong leu, genthei hahsatna hung khom ahiuvin. Hijeh chun hausa hi kilhah lhah u hite, ana tiuvin kum nga nga in na kilhah jiuva, kilheng jiuva hin hiche khodang toh kitoh louna khat jong chu ihet diuva. Khonung le khangthah chapang hon jong kilungset kingailu a hung cheng khom ahi jeh uva chu, hausat jong chu kilhah lhah ding, apo thei thei chun po ji ding ti a chu resolution dan chu ana chepi u, tuni chan gei a vang hiche chu kachepi u hi. Ti chu kaga phondoh ahi je. Kipa um behseh. Iga jauvin tu chun Hausapu, Songbung Hausapu a konin, kho thusim ho, masang mi hon kingailu tah a kho nasat doh ho hi, tulai khangthah ho hin ihet lou u tampi um tan, kitum khenna ahilou le, thil hui nun phalou thil tamtah um jin hijongle, ibul u hi ga sut ji teng uva le, pu le pa kingailutna ho hi, tunia hi, Jubilee galdotna hi, athah a geldoh kit lou thei hel pouvin. Hiche hi eikan khom uva hin hiche jeh a hi thului neocha ga kidong hin teng le, ipu ga doh be nom chu. Hiche Songbung kho a hi tu pen a hi in ijat um tam pu? Tua hi in 125 ka pha tauve, Pathen jal in. Hile, in 100 val, kho khat chu, khopi khat set mong chu hiding hitan. Hiche i video sem u hi Presbyterian Golden Jubilee toh kisai a kisem ahi jeh chun, hiche 100 val in lah a chu Presbyterian hi in lah ijat ho hung hitem? 63, 64 ho lah hiding a vang kasei in ka. Ahile, atam pen chu, atam pen Presbyterian chu hiding a tuchan gei. Na. Ahile, ajo a ipu vin ga sei ta bang chun Songbung kho chu gam tila ta hung kisem doh na pu. Chu, tu jeng a jong hi ga vet le lhanglam kho National Highway, tan lang railway gam hi kit in, lang Mahur bazar gam hi kit le. Hitobang a chu gam chimto a hi, mun neocha hi cheng ahin, ami jong aga hung pung in Pathen jal in, kho jong hung pung pung in. Ahile tabang a mun hahsa nidang a chun kihinso na um bai jep jongle tua hi mun hi umlou ding hitan. Ahile service neilou ho kihinso na hi itabang a, kihinso na lhangpi hi itabang hung hi jeng tam? Kihinsona thudol hi service neilou ho a ding hin alhangpi in, eiho hi business mi jong iha hi jou hih beh un ahivangin, masang chun nute hon lou abol un, bazar tol lhang khun bahara jong hilou, lampi pang jong khun pu ana joh jiuvin hiche ban hin tu hin, nute bol ban chu khangthah lam hon ahin bol kit un tu hin, table aga do uvin pan chu no ipi pi o me ding o ajo un. Hiti hin, lhangpi khat vang hin, mi 15, 20 under tobang vang hin bazar a khu thil joh a kivah jong hi ka um nalai uve ti chu nuten ana lamdoh jal in. Tuni chan gei in kahin chepi uvin ahi je. Kipa um e, alhangpi a eiho mite hi business hi bol thei pouvin. Ga mu ding dol a Songbung hi vetkah thei tah khat hi e. Ajeh chu eimi business bol hi kihe ji lou va e. Business them lou te, hinlah Songbung hi pachat umna chu hitobang a agam ga neh ding umlou phat in amahon sumkol veina jat chom chom hi akingaito uvin. Tabang chun tua ipu vin ga sei bang bazar a table ga kido a me them, pan them ga joh a jong insung so thei, neocha ka ga sei be nom chu chu, Haflong a khun pan dukan bol khat Bihari khat ka houlimpi le, Kolin thinglhang mi business bol adat mo pen chu kuva joh pa hi. Ajeh chu business hi thinglhang mi eiho hin kol kipha jou himhim lou. Hile hichepa chun pan dukan pan, kei hin kuva kachoh in, pan kachoh in, kachun in, kaju in, alap kiti um thei, ama khun iti bol ham kadatmo te, kol in eidatmo thei leu va na pu, business khat aga um thei jong hi, hiche eiho dinga thil kipa um tah khat jong hi, hiche jong chu kaga seidoh tha nom teng le, thil khat iga seidoh nom u chu tuni Songbung business che dan dol a. Eiho sunga ana um kha le hel, tu tabanga hi mi tamtah vang chun gel dan jat chom chom nong nei inte hivang, guchat lahchat ahilou pou le sum theng, eima thatah kilona sum, kilona taphot chu ja um ahin. Hitabang chun Songbung jong hi, tua ipu Vin gasei bazar a thil joh ho, chu chunga jong chu, train a khu neh thei hile, kuva le ima joh a, eimi kimu masapen hi Songbung mi hin, hiche hi nasatah in, keima tah jeng in jong pachatna sangtah kapen ajeh chu, isum muna chu sum theng ahi a, gu le la ahilou phot le jachatpi lou, umlou tah ahin, hiche thu jong hi, ipu jong hin, hitabang kihin son lang sanga hi, ngaidan iga seipeh leu kipa um inte train chunga thil joh ho jong hin na pu. Henge, kipa um e train chunga thil joh kiti hi, mi tamtah, o cheng jong kana ja in abang chun jachatpi na um uve hin tiloi jong aum un. Abang chun Manipur langa kona hon, eimi cha na pan hi kitaipi na um uve tiloi jong aum in. Tilkhouna jong kijan, oimona thu jong kijan, ahivangin la. Leiset na hin kagel in hile mihem hin. Toh hi ani ma um chom deh pon. Ipi lampi itoh a kihinso theina chu hijam. Hiche chu kadei hin ken jong train hi na thil joh kiti hi, keiho station koma busy line ahung hi, hiche peh kaman kha lou, kaneh kha lou le ipi ham alapna. Ti chu kagel in. Ache ho katilkhou, katilkhou jeng hi. Tiang le ache ho hi, hita hi, direct a train hung mana khu che ba lou na. Ajeh chu amaho hin, railway police a kona khu permission kum kum a dinga khu amaho khun permission ani hi ti hi nahet diu ngai ja. Permission bei chu ache a le matna um ding. Amatna um ho chu silai, Badarpur a khu che diu. Case a kithap diu. Cha chu suma hung kilhat diu. Hiche chan geiya chu train che thudol hi. Mi lhangpin het lou thei, nop nop chu kajoh thei ham ti vang chu ahilou na um ahi. Tua hi phatah Songbung hi, nupi naolhang, upa naolhang ho hin hiche hi aha bol un hile. Kavetna hile, tuni chan gei hin business lah a, asang e vang kati pon. Business lah a kitup pen dan a kahet chu, bat le tham bei hel. Ahung ho hi mun chom chom jon ahiuvin koima cha hin bat thu ma umlou. Amu jat jat nu hi case a amu hi. Hichun business dang dukan kitho jong bat atam teng le, ache jou pon amaho vang hi. Tuni chan geiya hi, ache jing uvin. Chuna chungin amaho hi khantouna khat hung um kit in, a government khantou dungjui in train jong atam kit in na. Abang hi Mahur a kinga lou loi um in, abang Maibang a kinga um in, abang chun Maibang a khun gari in adel uvin, Maibang a khun khun ache uvin. Tiang la Badarpur a khun in hung kile uvin Lower a khun le abang chu, gari aga pu uvin, abang chun gari ahin reserve uvin, ahung kit uvin. Hiche ho jeng jong hi, amaho jong a khomu asang jep jep in. Mun dang gam dang a ho chun thil adei dan hi vetna le, eiho gam a idei lou tah u malcha ho jeng jong hi. Gam dang dinga chu alu na lu anei kit ji ahin, langa product ho hi gam dang hon amu lou thil tamtah hi. Eiho a kona product tamtah hi akipe lut thei ji ahi ti ho jong kavetna ahile. Songbung jal a hi, hiche hi. Train a hi imin chena pen u le. Ikithan nau khat chu ahin, chubanin damlou hahsa ham vah le ham sopi u le nau ham seat mu jou lou ho ma hi jong le. Hichong chu seat jong chu ahin lahpi thei jong. Kei jeng jong katahsa damlou a Guwahati a che dinga phot lona um le AC khu in reserve pi jeng Badarpur a kon kon. Chichan gei hin kavetna ahile. Amaho business a kon hin damlou hahsa train a che ding seat chang jou lou jong chu. Chang jou thei a, tiang ahile damlou hahsa hen lang. Akimuto thei lou jong asunga khu amaho free tah a vah thei hi, va kimuto sah thei hi ti hi. Tuna kaga seidoh hi je. Kipa. Kipa um e. Tu chun iga ja tauvin, hitabang a train chunga thil joh business kihinsona le le lou va. Sopi u le nau, kholjin vah le damlou ho dinga jong ga kineppi thei tah, aga hi pau hi, kipapi um dehset uvin, amaho jong damsel hen lang Pathen in akivei nau, and ahilou le, che le vale nau, umpi jing hen ti chu, i tao nau hin, chubana, ka het khel lou le, Songbung hi urban hi chu na pu. Hiche jeh a hi Songbung hi, eiho thinglhang kho chen dang toh, kibang le hi le, municipal area no hin na. Municipal area. Tabang chu hi le job card ho, ipi pi hong scheme hi um lou ding. Talou. Talou ding hin. Hiche jeh a chu, kihinsona ding hi, khodang sanga chu ka hah jep ma hin. Ahile hiche kihinsona hah po a amahon business lam chom chom hin kikhotdoh thei kit pau hi, pachat um ta hi ve ti pa chu tunia, i ga seidoh nom in lang tun abanin, hiche Songbung kho a hi, ga het thei dinga ajat chet chu hi jong le government service natong hi ijat ho, hidem hilou le officer ho ima hi ijat hung kisep doh tam, i ga seipeh thei diu ham pu? Atlangpi in ga sei dingin vang government service, itil council service jong um in, state na jong um in. Hiche ho abona vang hi 50 ho tobang vang hi kiti inte. Tianga hi le gazetted officer kiti chu khat seh seh ka nei uvin. Lamgolun Toubung. Ama hi doctor. MBBS. MBBS hi a. Tun avel in training in surgical abol kit in jong hi lai hi. Oh, kipapi um tah beh hi, gamsunga hi. Tulai sorkar natoh langa hi, adang dang ho sanga hi, doctor hi, eiho thinglhang mi, mi genthei hon kineppi pen u hin. Presbytery sung jenga jong hi, doctor hi lhomcha nei u hin, Songbung kho a kona khat um e, ti chu mipin i ga het diuva i ga seidoh be u hen lang. Ahile tua hi khangthah te dinmun le khasimna langa hi, nang mudoh la hi, itobang ham, khantouna lang hi jing nam, ole itobang ham, ei ga seipeh thei diu ham pu? Lekhasim education lam kiti vang hi, nute pate ka mol jeh u jong hintin, ka genthei jeh u jong hintin, school pha jong ka ha kaisah jou lou jeh u jong hintin, lekhasim lam vang hi, mi khodang khantou ta dungjuiyin vang ka khangtou jou pouve, ti hi ka ga seidoh nom in. Ahinla, mi abang khat hi thi ho chu Guwahati dungin akai jun, ipi pi ham, maintain bol jou ho chun, insung chom jou ho chun, ana va un amaho vang hi, staff nurse ima jong amu uvin, nurse ima jong, state na ima jong achang uvin na. Hilou le district nga jong. Nurse jong ka tamna pen u hi ding dola ka het hi je. Songbung hi. Nurse ka tam lheh jeng uve. Oh, kipa um e, ti chu hile. I pu vin, aga sei pa lekhasimna lang, ama gel dan a, gel tobang lou tobang aga sei pa chu, i ga het chet be diu khat ka ga dei chu, haosa hina khomite chu, tohna sang sang hung tong thei dingin sim leu ti pa chu, aga kineppi hin technical line hilou professional line chu, ga lhasam jep ma bou hin tin alhangpi a, ta college ga kai lekhasim vang Songbung chu, anem hi be kei hen in jong lekha he. 50%, 60% kei tho. Lekha chu sim jing uve na pu, nang ga kineppi pa chu asang lam, mun len tah tah hin tu thei dinga technical line, professional line ga che ho aum poi ti pa chu aga seina hin. Chuteng le abana hiche tu khanga hi, nangho hi urban a um nahi jeh uvin themkhat ijat chu min thinglhang langa kho vang chun, ka boipi pen u chu, chate lekhasimna dinga nu le pan kho a um thei lou a, pam a umpi, hilou le service jeh a, thinglhang langa um thei lou, town a um doh ahivang a khomi tho, tabang a hi, khomite toh, mi lhat lhat na lhakhom thei lou, Christmas ho cha cha le kimuto ji tabang hi, tamtah um jin Songbung dinmun a hi, itobang ham hiche dinmun hi? Songbung dinmun a hin, auna, ga ti ding chun service natong jong hi, um chit chet in tam hih jong le. Tinga hi le abang lou bol a, Karbi Anglong dung ima a kikhusa jong chu um in. Chutinga hi le, alhangpi in lai hi, urban ahi jeh in. Mihem hi, iti ti ding ham, government a tilou hi, kinepna behseh um thei lou dinmun in aum in ama kiha bol a tong hoi thu chom hita le. Hijeh hin, government a apply bol ding them, Orunodoi, job card kiti ho, job card kiti ho um talou jeh hin, Orunodoi ho le PM Kisan them le, hilou le SHG group them hi na. Hi ho hi aboipi a, hinkho mang jong hi, kibei lou hi, jeh chu government a kon tilou a mu di behseh um talou hi jeh hin. Hiche lam pa chu, hichan chu kaga sei kit ahi e. Ahile kipa um e pu. Songbung a hi lekhasim ho hin, alhangpi a, Chi chu iga chemsang Songbung a hi school ipi pi um am, ijat um am? Songbung a hi school li aum in. School la chun high school, ad hoc school khat aum in. Tuchan a hi province lai se lou lai. Aum in, chuteng a hi le ME school aum in na. Teng le LP school hi ni kanei uvin, khat hi Letchung LP school kati uvin, khat hi Part 2 LP school kati uvin, Songbung Part 2 LP school kati uvin. Chuteng a le Pathen jal in government lam a hin, government lungset kachan nau khat jong, Anganwadi jong hi center ni kanei uve. Oh, kipa um e hi le. Educational institution taphot chu school hi le, Anganwadi hi le. Akop gom a chu gup. Gup he. Gup he. Hi le kipa um mong mong in tabang a, khochenna eiho sunga dinga, government institution ga tamna loi tah hung hinte, kahet khel lou le Songbung chu. Tabang a government school, aneo a kona matric chan hi khosunga hung ga sim den thei na. Ahile hiche na chunga hi lekha simna a hi khosunga sim lou hon hoilai lai hi jot nom uvam? Khosunga sim lou ho jot nom chu ga sei dingin Don Bosco, Mahur a dingin Don Bosco um in, teng le private school chom chom aum in, Goodwill kiti ho um in, Step by Step aum in na. Teng le, che ho chu Mahur a dinga, matric chan geiya dinga kaga jot pen lah ho chu ana hin, chuban in, hiche ban a hin, HS chan gei hi Mahur Higher Secondary aum jin, hiche a hin genthei hahsa tamtah vang chun hiche a hin kai theina chu anei kit in, cha hi jou jep ho chu, ache doh thei jep ho chu Haflong chan in, Haflong Government College in akai in. Hiche a chunga che thei jep ho chu Guwahati chan a vang lhangpi a kachena pen chu hiti chu kaga seidoh e. Kipa um e. Hiche chu point khat ga mudoh thei, ga seidoh thei chu, eiho ga bol thei, ga sopha hilou vang. Mahur a dinga chun degree college vang chu angaicha mong mong tai na. Dinmun hi, in chen lou chen hahsa jep ho. Haflong hilou le Guwahati chan jon thei lou ho dinga chu graduation ga chai ding chu, Mahur a dinga chu degree college chu ngaichat khoh tah khat chu hiti chu, ga mudoh thei hi. Tupet na khosung dinga hi tohgon hilou le project ipi ho hi khosung dinga hi tohgon len ho ima um jeng am pu? Tohgon len kiti jong hi khosunga ding hin plot jong kanei pouvin. Tohgon len jong hi ga kon tah ding um pon, kasei bangin government a kona, scheme them ima hilou development thudol ho ima jong hi kakineppi jiu chu hin kum 20 tobang hi keiho hi EM bei kanei u le seina di bei nu le pa bei dinmun a kana um u hin. Tuhin Pathen jal in kum masa langa kon chun, EM Probita Kemprai kiti, ama hi kahin tundoh uva kon hin ama hin, ken jong kana ngehpi pen chu amasa pen tah in highway to Songbung, hi lampi hi, black topping hitam ahilou ahile, cement concrete hitam a nei sunpi diu hi katin ahung hat hat na chun kei jong a in in kache in haosa phabep khat toh. Hiche hi gangtah in aman jong a contract jong hi, a work kihong dih louvin ana tong ho cha tohsan. Ol tah in achepi in che jo an um in. A second na tua kum thah 2025 kum a dinga hi keihon planning board na kathun kit nu chu hile khosung Saron khala khu meter 30 ham, chan khu, block eiphapi u hin hiche ban hi meter 600 hi tukum planning board thah a hi eikhumpi uva. Ihin tohpi diuva vang um ahi ti hi khosung dinga ka plan len pen u chu, chu hi tuta di dinga kaseidoh thei chu. Oh, kipa um e. Thanop um mong mong keiho kahung uva chu, kei chun lai highway a kona kaltouna pa chu lamse nalai dam tile gari ne, car nemcha hi jeh a chu, kahung kitol tou u chule lampi chu ana nom jel jeng tan. Khosung mi ho pan, ha pan na jal a tabang lam nom ima jong ga nei hin lang Mahur jotna lang Saron lang jong chu, lampi hung nom be ding ti chu ga jauvin kinepnau hin, hung sem jong hung sem uvin tin, hiche chu Songbung dinga tupet na kinepna len pen toh, tohgon len pen chu hi jeng e, ti chu haosapu a kon ga jauve. Tun ajona pen dingin, khochen dol a hi, dinmun hahsa pen hi nangho dinga hi tui neh tam, lampi chu la tu chun iga sei tauvin lampi chu ana hahsa hin na, khat sem cha hitan khat sem be dingin adang khochen dol a, nanghon hahsa nasah pen chu ipi hung hin tem pu? Tu pen a, tu masang ka dinmun u vang chu khosen dol a hahsa pen tah chu tui hi ahi hin. Ajeh chu alhang hi, ahina kikah in tun BG highway hong le. Vadung jouse a ko kama tan. Ahivang Pathen jal in, government in center scheme khat hong um in, JJM scheme hong um in. JJM scheme hi haosan jong nasatah in khosung min jong pan ana la in khosung in jong injat in 1000 chang in ka dong un hiti chun tuisur se aphatah a ka hol nauva chun. Kho thum ham hi kana chon uvin kho thum lah chun ajona pen in, Molnom le Longkhai kikah a vadung kho sur jong kho lakh khat ka pe uva. Ka la u hin tuni chan gei hin tuisur phapen tah vang chu Mahur a dinga hi. Ahi ti hi, contract ho a kona jong kijapi pen chen tuni chan gei hin tui vang hi, tling tah in 100% chun ka mu pouve, ahivang 80% tabang in ka mu phat na hin. Tui neh vang hi, chuti tah a lungdon um tapoi. Ti khat chu ka ga seidoh ahi. Kipa um mong mong e, Songbung chu, i kho het thei a kona khopi na um teng chule, agihsa pen chu, tui na hi ji in amaho jong hi. Jin ga vah ding, jin ga lem ding, neh le don suhto ho chu, aboi ngai hih uvin mo, jin dot them hih uvin, akam u jong them uvin. Ana hahsatpi pen u chu, tui chu na hi pen in, hinla tua haosapu a kona ga ja u le, tui jong, nidang sangin tun vang anom tai ti chu, i ga ja un kipa um in, Silver Jubilee i man kum uva chun Songbung a lai a lhanga ho field a ho kimang hi in, keima tah jong, gollhang til lai, ga ti ding ham, ka hung le, tui lhom lo lo na chun, boina chu tamtah um in, kinalsah tah kihung a chu, chilai a neh le don ho, ana sem a, ana lamkai chu ka u Thang, Athang Singson tua Guwahati in min ma ho chu in. Koi dang hilou jeh chun lhacha chu midang ho ga sugim be ti chu, got lou ham kei toh, Songpijang a Milun Ngulgin chu eikou lhon be lei notsah lhon in. Tuchung, Golden Jubilee hi Songpijang a man diu hitan. Ahina chu Songbung in mang kit diu hijong leu hen. Tui hin, lampi ho hin, imacha vang tua hi boina umlou ahitai ti chu i ga mudoh thei hin kipa um in tuni a, Songbung a haosapu hi ga houlimpi nauva kona chu Songbung te, hina a kona ga chindoh thei ding, houbung miten ga mu thei diu chu thil tampi um intin, adeh a business lang, teng le, khochen dal thu ho jong thusim lui hong tamtah i ga ngaitha thei uvin, kipa um mong mong in haosapu jong dam intin aman jong Jubilee ho hoitah a i ga mupi diu, chi chu Pathen koma i taonau hin tuni Songbung thudol a houlimna chu chichan chu hitahen, ka kipah e. Kipa um e.